Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'dalina min barakatihi fid dharain amin. Wa in tadhakkara al-imamu awil munfaridu tarakat tasyahhudil awwal qabla intisabihi ay istiwa'ihi qa'iman ada lahu nadban li annahu lam yatalabbas bi fardin. Wa in tadzakkara lamun ta'eling sapa al imamu imam awil munfaridu utawa wong kang salat ijin eling tarakat tasyahudil awali ing ninggal tasyahud awal eling emang qabla intisabihi ing dalem sadurunge jejeke imam awil munfarid ai istiwaihi tegese jejeke imam awil munfarid ko iman hale wong kang ngadeg. Ketika imam atau orang yang sholat sendirian dia teringat kalau meninggalkan tasyahud awal pada saat posisi dia belum berdiri dengan tegak. Yo ada mongko bali sapa imam awil munfarid lahu maring tasyahud awal nadban krono sunnah. Kenapa kau sunnah? Li annahu krono sa'tamene imam awil munfarid iku lam yatalabbas durung menganggoni sapa imam awil munfarid belum melaksanakan, belum masuk ke proses sapa imam wal munfarid bi fardin kelawan kefarduan, karena dia belum berdiri, belum melaksanakan rukun yaitu berdiri untuk rakaat selanjutnya, maka dia diperbolehkan untuk kembali mengerjakan tasyahud awal. Ketika tasyahud awal itu sunnah, maka kembali untuk mengerjakannya juga sunnah. Walau tarakal lamun to ninggal sapa imam awil munfarid ai ghairul ma'mumi tegese sakliyane makmum ninggal. Walau tarakal lamun to ninggal sapa imam awil munfarid ninggal hu ing tasyahud awal ai ghairul ma'mumi tegese sakliyane makmum. Hanya ada 3, imam, kalau enggak itu makmum, kalau enggak keduanya berarti seorang sholat sendiri. Ninggal at-tasyahud al-awwala ing tasyahud al-awwala kang awal. Ninggale mang amidan hale wong kang sengaja ya fa'ada mongko bali sapa ghairul makmum, kembali untuk turun lagi. Fa'ada mongko bali, ini bukan jawabnya lau tapi sudah. Amidan hale wong kang nejo fa'ada nuli bali sapa ghairul makmum bali ilaihi maring tasyahud awal. Bali nemang amidan hale wong kang sengaja, aliman tur hale wong kang ngerti. Ya batalat mongko batal apa salate ghairul makmum. Kalau permasalahan yang awal itu memang dia lupa habis dari sujud yang kedua, di rakaat kedua langsung berdiri, dia lupa tidak mengerjakan tasyahud awal. Lah, sebelum dia menjadi tegak berdiri secara sempurna,
masih dalam proses mau berdiri, dia teringat kalau meninggalkan tasyahud awal, maka sunnah untuk kembali mengerjakan tasyahud awal. Dalam masalah yang ini, lautarakahu amidan fa'ada batolat, itu ketika dia memang sengaja dari sujud yang kedua, di rakaat kedua langsung sengaja dia tidak mengerjakan tasyahud awal, langsung berdiri, dia mau berdiri. Lah terus kemudian setelah dia naik untuk berdiri, sadar dia, kemudian dia malah kembali lagi untuk duduk, sengaja pula. Padahal dia tahu kalau dia sengaja berdiri kok nanti sengaja duduk, maka termasuk membatalkan sholat. Yo batal sholatnya. Ingkana lamun ono, lamun ono. Batalnya tadi ingkana lamun ono. Apa waktul audi waktu nimbalik. Apa waktul audi waktu nimbalik ilal qiyam maring ngadeg. Ono iku akroba luweh parek. Apa waktul audi minhu sangking ghairul makmum luwih cedhek ilal qaudi maring lungguh. Ilal qiyam maring ngadeg iku akroba luwih parek kabarnya kana minhu sangking ghairul makmum luwih parek ilal qaudi maring lungguh. Ketika dia berdiri, terus batasnya rukuk. Kok dia sudah mencapai rukuk ke atas, posisi rukuk seperti itu. Jadi antara dia bangun sampai berdiri, itu tengah-tengahnya adalah posisi saat dia rukuk. Lah kok sampai dia nanti pada posisi rukuk terus kembali lagi, atau di atasnya rukuk dia kembali lagi untuk turun, berarti batal sholatnya. Beda lagi masalahnya ketika dia belum mencapai batas rukuk. Dari sujud bangun mau berdiri, cuman belum sampai batas rukuk, maka dia boleh kembali, tidak batal, karena lebih dekat terhadap duduk. Lah yang tadi kok batal sholatnya? Karena lebih dekat ke posisi dia berdiri. Kenapa kok batal? Yo likot aihi krono megote ghairul makmum, imam awil munfarid, maknanya memutus nadmas sholati ing runtutane sholat, nadmas sholati ing urutane sholat, karena dianggap memutus urutan sholat, rukun-rukunnya sholat, rangkaian rukun-rukunnya sholat. Bikhilafima kelawan bedani masalah. Idza ada ing dalem nalikane bali sapa ghairul makmum, imam awil munfarid. Wa huwa hale utawi ghairul makmum, keadaannya ilal qu'udi maring lungguh iku akrabul luwih parek daripada ke posisi berdiri, lebih dekat ke posisi duduk. Aukanat utawa ono apa nisbate ghairul makmum, ilaihima maring qu'ud wal qiyam ala sawai ing atase padha. Iku ala sawai tetep ing atase padha. Oh berarti kalau dia mencapai posisi saat dia rukuk, maka tidak masalah. Dia boleh kembali, tidak batal. Tapi nek dia posisinya di atas rukuk, berarti di atas rukuk itu batal sholatnya. Kalau dia kembali lagi, berarti pas memang sengaja tidak tasyahud awal, dari sujud langsung berdiri, kok nanti dia sudah mencapai batas rukuk, atasnya lagi, maka tidak boleh kembali. Kalau kembali batal.
Tapi kalau sudah mencapai batas rukuk, dia masih bisa kembali. Atau di bawahnya batas rukuk, dia bisa kembali. Lakin bisyarti ayyak sida, tetapi nek kelawan syarat Arab yang to nejo sapa ghairul makmum. Lakin bisyarti ayyak sida, tetapi nek kelawan syarat Arab yang to nejo sapa ghairul makmum, imam utawa munfarid, nejo bin nuhudi kelawan nejone mang bin nuhudi kelawan tangi bangun dari sujud, maksudnya ini nejo tarkat tasyahudi ing ninggal tasyahud, tarkat tasyahudi ing ninggal tasyahud. Sumaya berdua nuli pertelo, sumaya berdua nuli pertelo lahu keduwene ghairul makmum, pertelo wal audu bali. Jadi syaratnya harus sengaja. Kalau nggak sengaja berarti dia lupa dari sujud, berdiri, dia mau berdiri. Loh, tadi kan saya tidak tasyahud awal, sunnah kan? Maka dia boleh kembali. Dia boleh kembali. Asalkan sebelum dia sudah berdiri tegak. Kalau sudah berdiri tegak, sengadek, jejak, sempurna, tidak boleh kembali. Meskipun dia ingat. Kalau dia tinggalkan tasyahud awal. Tapi sebelum dia berdiri dengan tegak, kok ingat dia tinggalkan tasyahud awal, sunnah untuk kembali karena dia lupa dan dia belum mengerjakan rukun setelahnya. Nah, kalau ini memang sengaja untuk tidak tasyahud awal, maknanya dia menyengaja untuk melaksanakan rukun selanjutnya tanpa melalui kesunahan berupa tasyahud awal. Nek kok ndekne balik padahal sudah mencapai batas yang mana lebih dekat untuk berdiri, maka dia batal salatnya. Kalau dia nanti baliknya itu lebih dekat ke posisi duduk, tidak batal. Wis kadung ngadeg pengen gak tasyahud tapi berubah niat, ya badu walahu al-audu, berubah niat. Kemudian ndekne pengen nunggu, gak apa-apa, gak batal sholatnya selama belum mencapai batas yang lebih dekat untuk berdiri. Amalau zada anapun lamun to nambahi sapa ghairul makmum, nambahi hadzan nuhudha ing ikilah tangi, hadzan nuhudha ing ikilah tangi, amdan kelawan sengaja, lali maknan ora kok kelawan maknane, ora kok kelawan ilate. Ya fa inna sholatahu mongko sak temene sholate ghairul makmum, imam utawa munfarid, iku tabetulu batal apa sholat. Batale bizalika kelawan mengkono-mengkono nuhud, bizalika kelawan mengkono-mengkono nuhud. Ketika dia berubah niat pengen kembali, pada semula niatnya pengen tidak tasyahud awal, malah dia pengen kembali lagi. Kok dia tambahi berdirinya, maka batal sholat. Wal kunutu tawi kunut iku kata syahudi kaya dene tasyahud. Fi jami'i ma ing dalem sakabehane perkara, fi jami'i ma ing dalem sakabehane keterangan, dzikira kang den tutur apa ma ditutur fihi ing dalem tasyahud. Kebalikannya, kalau ini berdiri, lah kalau kunut berarti duduk. Ketika dia i'tidal pengen tidak kunut, dia pengen turun, terus dia pengen kembali lagi untuk kunut. Maka sebelum dia letakkan dahinya ke tanah, dia boleh kembali. Kalau sudah dia letakkan dahinya ke tanah, tempat sujudnya, kok dia kembali, batal sholatnya. Karena kenapa? Karena dia sudah menginjak atau berproses melaksanakan sebuah kefarduan, maka tidak bisa dirusak dengan adanya kesunahan berupa kunut. Beda lagi ketika dia belum meletakkan dahinya ke tanah, maka dia belum dianggap berproses untuk sebuah rukun.
maka dia boleh kembali. Atau ketika dia lupa tidak kunut, terus kadung turun untuk sujud, diletakkan lututnya, tangannya, belum dahinya, dia ingat, loh, oh iya, aku malah durung kunut, lali, sunnah untuk berdiri. Dia belum dianggap mengerjakan sebuah kefarduan. Wa min nuranku setengah sangking sebab kang nomor loro. Kali tetep setengah sangking sebab kang nomor loro, sangking piro-piro sebabe sujud sahwi. Ai minasani min asbabi sujudi sahwi. Ai minasani min asbabi sujudi sahwi. Sebab yang kedua dari dari sebab disunahkannya melaksanakan sujud sahwi. Yang pertama itu sebabnya karena dia meninggalkan satu kalimat di antara beberapa kalimatnya tasyahud awal atau kalimatnya doa kunut. Itu masuk sebab yang pertama. Termasuk sebab yang pertama lagi ketika dia tidak mengerjakan duduknya tasyahud awal, atau termasuknya lagi dia tidak mengerjakan berdiri doa kunut, atau dia tidak membaca salat kepada keluarganya nanti saat doa kunut, maka sunnah sujud sahwi. Atau dia tidak mengerjakan membaca salawat kepada sahabatnya Nabi pada saat doa kunut, maka sunnah untuk sujud sahwi. Nah, sebab yang kedua diantaranya selain yang akan dibahas ini yaitu mengerjakan perkara yang tidak membatalkan sholat, entah dalam keadaan sengaja atau dalam keadaan lupa, maka disunahkan sujud sahwi. Misalkan koyok dua kali gerakan mutawali, itu sengaja atau lupa tidak membatalkan sholat. Cuman kalau dia lupa mengerjakan perkara tersebut, maka sunnah untuk sujud sahwi. Dan tidak termasuk ketika perkara yang dikerjakan itu nek lali kuwi ora batal, tapi nek sengaja batal. Lah dek memang ngelakoni nek karo lali, maka tidak ada kesunahan sujud sahwi. Wa minul kustan sangking sebab kang nomor loro saking pira-pira sebab sujud sahwi, termasuk di antara sebab yang kedua iku ana usak temene kelakuan, launa sia lamun tolali sapa ghairul makmumi sakliyane makmum, imam utawa munfarid, lali al kunuta ing doa kunut. Dia lali gak maca doa kunut. Lafaz zakara nuli eling sapa ghairul makmum hu ing kunut, kemudian dia teringat, lah aku durung doa kunut. Lah eling eman ba'da wad'i jabhatihi ing dalem sawise nyelehake bathuke ghairul makmum, setelah imam meletakkan dahinya di tempat sujudnya, li sujudi karena sujud, ya lam yarji mongko ora kena bali sapa ghairul makmum lahu maring kunut, alasane gak oleh balik li talabbusihi krana menganggonine ghairul makmum bi fardin kelawan fardu. Dia sudah terlanjur melaksanakan fardu, tidak bisa dia putus, tidak bisa dia batalkan kefarduan yang sudah terlanjur dikerjakan hanya gara-gara perkara sunnah berupa doa kunut. Au qablahu utawa elinge mang ing dalem sadurunge nyelehake batuk, utawa ing dalem sadurunge nyelehake batuk, sebelum dia letakkan dahinya ke tanah dia teringat belum doa kunut. Ai qablawat iha tegese ing dalem sadurunge nyelehake jabhatihi, diselehake alal ardi ing atase bumi, wa in wa doa hale senajan to nyelehake sapa ghairul makmum,
nyelehake baqiyata a'dha'i sujudi ing sekerine piro-piro anggota sujude, meskipun dia sudah meletakkan kedua tangannya dan kedua lututnya siap-siap untuk sujud, tinggal meletakkan dahinya saja. Artinya laki batu kelingat loh durung kunut, maka dia boleh kembali. Yo ada mengkobali sopo, ada mengkobali sopo ghairul makmum, sopo ghairul makmum nadban kelawan sunnah. Li adami talabusihi, oleh yang balik mang sehingga termasuk sebuah kesunahan. Li adami talabusihi karena ora menganggonine ghairul makmum, belum mengerjakannya mereka berdua munfarid karo imam, belum mengerjakan bifardin kelawan kefarduan, bifardin kelawan fardu, karena dia mau kembali untuk sebuah kesunahan, balik emang ya sebuah kesunahan tersendiri. Andai nek gak iso, nek gak ngadeg ya gak iso lakoni kunut, berarti ngadegnya juga sunnah. Wasajada lan sujud sapa, wasajada lan sujud sapa ghairul makmum lisahwi krana lali, atau lisahwi krana sujud sahwi. Dan nanti setelah dia selesai tasyahud akhir mau salam, sunnah sujud sahwi, gara-gara lali oga doa kunut, meskipun dia kerjakan akhirnya, karena kan pernah lupa, dia pernah mengalami lupa sebelum dia ingat, lah dia sunnah sujud sahwi. Ini sebab yang kedua di antara 3 sebab kesunahan atau alasan disebabkannya sunnah sujud sahwi. In balaghala mentatu mekka, in balaghala mentatu mekka, in balaghala mentatu mekka sapa ghairul makmum haddar raki'i ing batase wong kang rukuk, haddar raki'i batase wong kang rukuk. Jadi kesunahan sujud sahwi tadi selama dia sudah mencapai batasnya rukuk, tapi dene iktidal arep ngene belum mencapai batas rukuk, dia ingat loh aku durung kunut, akhirnya balik meneh langsung doa kunut, maka tidak ada kesunahan sujud sahwi. Jadi syaratnya sunnah sujud sahwi ketika dia terlanjur turun lupa tidak kunut, sudah mencapai batasnya rukuk atau di bawahnya. Kalau di atasnya belum mencapai batas rukuk, maka dia tidak ada kesunahan sujud sahwi. Nyapa engkau sujud sahwi li ziyadatihi karena nambaine ghairul makmum, karena nambaine ghairul makmum, nambahi ma ing perkara, ma ing perkara atau ma ing af'al, ma ing penggawean ya betilu kang batalake salat, ya betilu kang batalake apa ta'ammudu nejoma, apa ta'ammudu nejoma. Kalau andai kata dia sengaja pengen tidak ada kunut, dia sengaja untuk turun terus dia nanti kembali lagi, maka dianggap menambahi perbuatan yang dapat membatalkan sholat. Fa'illam yablughu, fa'illam yablughu mengkalaman ora tumeka, fa'illam yablughu mengkalaman ora tumeka sapa ghairul makmum hu ing haddar raki', hu ing haddar raki' ya lam yasjud mongko ora kena sujud sapa ghairul makmum. Tidak ada kesunahan sujud sahwi. Asalisu tawi kang nomor 3 minal asbabi saking pira-pira sebabe sunnah sujud sahwi, minal asbabi saking pira-pira sebabe sunnah sujud sahwi iku ruknin numibaake rukun fi'liyin kang bangsa penggawean ma'atarat dudi sertane mamang utawa ragu-ragu utawa mider-mider fihi ing dalem ika ruknin. Falau syakka mongko lamun mamang sapa musolli aitar dada tegese ragu-ragu sapa musolli ma'astiwa en sertane modho auru jahanin utawa luwe unggul fitar kisaiin ing dalam ninggal swiji
muayyan kang tertentu apa sek min ruku nyatane ruku au sujudin utawa sujud au rakaatin utawa sak rakaat yo ata mongko nekani sapa musolli bihi kelawan sek muayyan utawa bihi kelawan ruknin fi'liyin ya ora apa-apa wujuban kelawan wajib. Jadi ngene, dene posisi sujud. Terus dene ragu. Aku mang wis rukuk apa durung? Aku mang wis itidal apa durung ya? Jangan-jangan baru rukuk langsung sujud aku mang. Dene ragu. Utawa dene seimbang 50-50. Wis apa durung? Ya wise iku persentasenya 50%, durunge 50% padha. Utawa dekne gak ada yang lebih mantep. Wis kok. Tapi gak durung. Wis kok, wis seperti wis. Tapi nek durung padha ragu-ragu, maka dia wajib untuk mengulangi lagi. Ketika dia terlanjur sujud, dia ragu belum rukuk, maka dia kembali berdiri, kemudian dia rukuk, iktidal, kemudian sujud. Meskipun kenyataannya loh ya, tanpa dia sadari sebenarnya dia sudah mengerjakannya, cuman gara-gara syak tadi dalam hatinya taradud, maka wajib dia datangkan. Karena kenapa? Li'annal asla, karena sak temene hukum asali iku adamu fi'lihi, ora ngelakonine musolli, iku adamu fi'lihi, ora ngelakonine musolli. Wa sajada lan sujud sapa musolli litaraddudihi krana ragu-ragune musolli fi ziyadati ma ing dalem nambahi perkara ata kang nekani apa sapa musolli bi kelawan ma. Ragu-ragu berarti nambahi, mengulangi lagi rukuknya. Lah pun juga dia posisi nambah rukuk mang, iya nek kenyataannya aku durung nambah nek wis, kan aku yo nambahi rukun. Lah ngene iki termasuk perkara yang taradud, maka sunnah sujud sahwi. Wa inza lan lamun to ilang apa asyakku, keragu-raguan, apa asyakku, kemamangan, ilang emang qabla salam ing dalam sadurunge salam, litaraddudihi krana ragu-ragune musolli halal fi'li ing dalam tingkah ngelakoni. Wa huwa utawi musolli iku mudha'ifun wa utawi taraddud iku mudha'ifun perkara kang ngapesake lin niyati maring niat illa idza zala kejaba nalikane ilang apa asyakku, kemamangan, qabla ayyatiya ing dalem sadurunge yen to nekani sapa musolli bima kelawan perkara, bima kelawan ruknin fi'liyin yahtamilu kang memper apa ma azyadata ing tambahan ya fala yasjudu mongko ora kena sujud sahwi sapa musolli li'annama krana sak temene perkara fa'alahu kang wis agawe sapa musolli hu ing ma, li'annama krana sak temene rukun fi'li fa'alahu kang wis agawe sapa musolli hu ing ma, sak temene ma iku wajibun perkara kang wajib, sebuah keharusan ala kulli takdirin ing atase sekabehane wong kang kuwasa, ing atase sekabehane wong kang mampu. Falam yu'athir mongko ora nglabeti apa ataraddudu ragu-ragu fihi ing dalem ma. Jadi ketika kemamangan tersebut itu hilang sebelum salam, maka tidak ada kesunahan sujud sahwi. Atau sebelum dia mendatangkan, aku mau wis rukuk apa durung ya?
dia posisinya sujud, aku ragu. Terus dia mau beranjak untuk berdiri, mengulangi rukuknya yang dia ragukan. Sebelum dia beranjak berdiri, dia teringat, oh iya aku selakoni, ya maka nanti tidak ada kesunahan sujud. Sunnah sujud emang gara-gara ihtimal nek kuwi sebuah perbuatan yang sifatnya tambahan. Falau syaka mongko lamun to mamang sapa musolli, hal sholla ana ta salat sapa musolli salasan ing telung rakaat utawa salasan kelawan telung rakaat au arbaan utawa ing papat. Aku mangwi misalkan dekne ngadeg kuwi iki rakaat ke telu ke papat iki. Kok aku mamang. Yo lazimahu mongko wajib hu ing musolli. Apa aya bakniya yen to nerusake sapa musolli anal aqalli ing atase perkara kang luwih sithik. Maka dia ambil opsi yang paling sedikit, kayak telu ini berarti. Ragu. Iki ragu iki loro apa siji? Loro yang dengan cepat tidak bisa. Diambil yang pertama. Nek ndekne ambil yang kedua, iya nek sing bener kenyataannya yang kedua. Nek yang siji berarti kan ndekne kurang sak rakaat. Tapi nek ndekne ambil yang sedikit, yang 1 atau yang 3 daripada 2 dan 4, maka dia aman dari kekurangan rakaat dalam sholatnya. Wa in akhbarahu hale senajan to ngabarake hu ing musolli sapa kasiruna pira-pira akeh. Meskipun memang ana CCTV nih gue sholat, diomong iki bener aja ditambah wis bener, gak bisa. Dia tidak bisa dia gantungkan perbuatan sholatnya dengan perkara lain. Nggak ada. Menggantungkan berarti termasuk membatalkan sholat. Bi'annau karena saat temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keliru sepurone. Bi'annau karena saat temene bi'annahu sepurone. Wa in akhbaru halisana janto aweh kabar ku ing musolli sapa kasiruna pira-pira akeh aweh kabar bi annahu kelawan sak temene musolli iku sholat sapa musolli arbaan ing papat. Memang wis papat salatnya gak ditambahi, gak oleh. Kenapa? Idla ya juzu krana ora wenang lahu keduwene musolli apa arruju'u balik, apa arruju'u mengambil atau balik atau jabel ila qauli ghairihi maring ucapane sakliyane musolli fin naqsi ing dalam masalah kurang, wala fi ziyadati lan ora ing dalam masalah tambah. Karena ketika dia ikut perkataan orang lain, sholatnya tadi kurang atau sudah pas, dan nanti kalau dia tambahi berarti dia nambah rakaatnya. Nek ngono dilakoni tenan, maka dia dianggap menggantungkan perbuatan sholat kepada perkara lain, dan itu termasuk sebuah perkara yang membatalkan sholat. Memutus niat, menggantungkan sholat dengan perkara lain tidak bisa. Libut lani sholati krono batale sholat bikullin kelawan saben-saben semiji min huma sangking arruju ila qauli ghairihi fin naqsi warruju ila qauli ghairihi fis ziyadati. Arruju ila qauli ghairihi fin naqsi warruju ila qauli ghairihi fis ziyadati. Bi khilafi nahwi tawafi kelawan bedani sepadane tawaf. Lahu iku tetep keduwene wong kang tawaf al akhdhu utawi ngalap bi ikhbari ghairihi bi ikhbari ghairi kelawan kabare saliyane wong kang tawaf bin nafsi kelawan masalah kurang. Dia boleh menerima kabarnya orang, tawafmu memang lagi oleh loro ya sudah, dia ikut gak masalah. Atau dia tanya, dia kok tinggi atau apa ya, telur ya, lagi loro ya sudah gak masalah.
fin naqsi ketika dia menyangka sudah 4 padahal baru 3. Fi ziyadati dia menyangka 3 padahal sudah 4. Nah ditambahin berarti nambahi. Nah menyangka 4 padahal kenyataan 3. Kalau ndekne tidak nambahi berarti dianggap kurang saya telu. Wa idza taraddadalan ing dalem nalikane ragu-ragu sapa musolli sama ing dalem kono-kono panggonan. Kok sama ya? Wa idza taraddadalan ing dalem nalikane ragu-ragu sapa musolli summa zalanul ilang apa syaku keragu-raguan. Dia ragu-ragu telu apa papat. Seharusnya nanti dia ambil yang 3 terus dia nambah 1 rakaat. Berarti pas berdiri dia ragu iki rakaat ketiga keempat iki ya. Maka solusinya diambil ini rakaat ketiga, dia selesaikan rakaat tersebut nambah 1 rakaat lagi. Lah cuman ragu-ragunya itu hilang ya. Fumma zalanul ilang apa syaku keragu-raguan. Terus nek ragu-ragu hilang piye ditafsir diperinci fa in kana mongko lamun ono apa asyak iku kozala teman-teman ilang apa syak ilang fi ghairi rakaati ing dalem sakliyane rakaat al akhirati kang akhir ya lam yasjud mongko ora kena sujud sapa musolli fi ghairi rakaatil akhirati ing dalem sakliyane rakaat akhir ya lam yasjud mongko ora kena sujud sapa musolli li anna ma karena sak temene penggawean fa'alahu kang was agawe sapa musolli hu ing ma iku minha tetep setengah sangking akhirah ma'ataruddudi ing dalam sertane miter-miter ma'ataruddudi sertane miter-miter. Oh ini di annama karena saat temani perkara fa'alahu kang mus agawe sinten musallihu ing ma minha sangking rakaatil akhirah minha sangking rakaatil akhirah minha sangking ono gairine ya minha sangking gairi rakaatil akhirah minha sangking salat ono wae minha sangking salat ma'at taraddudi sertane ragu-ragu saat temene ma fa'alahu iku wajib ala kulli takdirin ing atase saben-saben wong kang mampu. Nek ndekne mang ragu-ragunya hilang, misalkan rakaat kedua dan rakaat ketiga dia berdiri mengerjakan rakaat ketiga mamang iki mang loro apa telu ya, maka dia ambil yang kedua terus dia selesaikan ruko i'tidal sujud terus kemudian duduk sujud lagi. Lah ingat loh iya kis ketelu iki berarti kurang siji. Nah hilang ragunya hilang, maka nggak ada kesalahan sesahwi karena sebagian perkara yang dia ragu-ragukan tadi itu termasuk dari perbuatan yang termasuk dari rakaat tersebut dan itu wajib dikerjakan. Auzalau tawa ilang apa syak fiha ing dalam akhirah ay fil akhirati tegese ing dalam rakaat akhir. Ketika dia ragu ini 3 apa 4 ya, padahal sudah 4 itu. Lah ini sudah diambil 3, kenyataannya 4 karena arahan fikihnya ambil 3 maka dia pilih 3. Akhirnya dia ruko i'tidal sujud, ingat loh ini yang keempat ini. Ya sudah, saya nggak jadi nambah 1 lagi berarti karena sudah hilang ragu-ragu saya. Maka ketika nanti terjadi seperti itu sujud sahwi disunahkan sebelum dia salam. Auzalau tawa ilang apa syak fiha ing dalam akhirah ay fil akhirati tegese ing dalam rakaat akhir ya sajada mongko sujud sapa musolli li anna ma krana sak temene perkara atau penggawean fa'alahu kang wis agawe sapa musolli hu ing ma minha sangking akhirah atau minha sangking sholat qabla tadzakkuri ing dalem sadurunge eling qabla tadzakkuri ing dalem sadurunge eling iku
tamalu den arahake apa ma fa'alahu diarahake aziyadata ing tambahan, aziyadata ing tambahan. Lah nek ragu-ragu nek dia syak atau nanti ingin ketika dia menambahi suatu rukun dalam sholat, kok dia lupa, maka tidak masalah. Dia lupa tidak masalah, sunnah sujud sahwi. Sama dengan ini, nek dek nengko andai kata kenyataannya gak eling, ora eling, terus dia tambah 1 rakaat, berarti dia menambah rukun dalam sholat. Maka ketika seperti itu sunnah sujud sahwi. Ihtimal ziyadah, berkemungkinan sebuah tambahan. Lah nek mengerjakan sebuah tambahan dalam sholat termasuk perkara yang menjadikan kesunahan sujud sahwi. Lah nek sing awal mang tidak ada arahan ke situ, karena setiap perkara yang dia kerjakan ketika dia ingatnya sebelum rakaat terakhir itu adalah perkara yang wajib, bukan perkara ziyadah. Karena li'anna ma fa'alahu minha ma'ataruhu diwajibun ala kulli takdirin. Setiap perkara yang dia kerjakan pada saat dia ragu itu tidak ihtimal ke ziyadah, makanya nggak ada kesunahan sujud sahwi. Nah, yang rakaat terakhir kok nanti dia tambahi lagi, berarti kan adanya tambahan. Karena dia ragunya hilang, maka nggak jadi nambahi, meh arep nambahi, berarti ihtimal nenggone ziyadah. Nah, ihtimal ziyadah berarti ndekne sunnah sujud sahwi. Walau syakala lamun to mamang sapa musolli fi tarki ba'din ing dalem ninggal sebagiane ing dalem ninggal sebagian muayyan kang tertentu ya sajadah mongko sujud sapa musolli. Wallahu a'lam. Kemarin ya aku lali di soal kemarin. Wayun dabulahu taful ma'rif bayna wa bayna sutrati, masalah sutrah kemarin. Hina idzin ayah hina statara bi sutratin mustawfiyatin lisyuruti al-madhkurati li amri sallallahu alaihi wasallam bidzalika wa qala fa in aba falyuqatilhu fa inna ma huwa syaitan ay falyadfa'hu bitadriji. Kaso ini kaya dene wong kang gawe Allah, kaso ini kaya dene wong kang gawe Allah, maka cegahlah, laranglah, tolaklah orang yang mau lewat nenggoni sholat seperti engkau mencegah orang-orang yang akan berbuat jelek dengan cara tadrij. Tadrij tadi itu dikerjakan untuk daf'il mari bainal musalli wa sutratihi ketika terjadi maka disunahkan untuk menolak dia, menghalangi dia. Cuman dengan cara tadrij, dengan cara bertahap, tidak kau langsung, ini bertahap. Lah, hal seperti itu dikerjakan seperti masalah mencegah orang-orang untuk berbuat jelek. Karena yang guna Al-Quran sudah ada wala tastawi al hasanatu was sayiatu walas sayiatu idfa' billati hiya ahsan. Dan perkara yang bagus tentunya tidak sama dengan perkara yang buruk. Maka cegahlah, tolaklah perkara-perkara yang buruk dengan sebaik-baik pencegahan. Al-Fussilat ayat 34. Soal bermakna wong kang gawe Allah. Bismillah.